Цхьа акха Ӏарбо вара боху хьавогӀуш. Оцу гӀамар аренгахьа, вай моьлкъа олу, вай кхузахь кегий хуьлу, даккхий хуьлу-кх церан и моьлкъанаш, уьш дууш хилла цара. И моьлкъа бе а бийна, и моьлкъа шен пхьуьйш чу а биллина, иза а эцна, цӀа а баьхьна баа, и моьлкъа а лаьцна хьавогӀуш, и акха Ӏарбо волуш, го бина Ӏаш асхьабаш болуш, царна юккъе вахийна Ӏаш элча а волуш тӀекхечира боху и нах. Ша тӀекхаьччу заманчохь и хьуьлла Ӏаш болуш болу нах хӀун деш Ӏаш бу элира. Цхьамма элира цуьнга тӀаккха: «Иштта дер бу, ша элча а ву, ша Делан пайхамар а ву бохуш, цхьа стаг ву царна къамел деш Ӏаш, цуьнга ладоьгӀуш лаьтташ бу уьш». И акха Ӏарбо оцу асхьабийн могӀарче хеда а деш, юккъера волавелла элчанна тӀе а вахана, хьалха дӀа а хӀоттийна, оцу акха Ӏарбочо элира: «Шайн ненан мотт, шайн ненан мотт уггаре говза буьйцуш болуш зударшна а хуур ма дацара, тахана хьуна ма дацара, тахана хьуна санна харц ву хӀинца, хӀай Мухьаммад», элира цо тӀе а вахана. «Латора Ӏуззора ша дуй ма бу хьуна, хӀокху лаьтта букъа тӀехь хьоьлла шена ца везаш стаг а ма вац», элира цо. Шен пхьуьйш чуьра моьлкъа хьа а баьккхина, и моьлкъа иштта хьалха дӀакхоьссира цо элчанна. «Нагахь санна хила хӀокху моьлкъо хьо бакъ вахь, хьо бакъвийр ву-кх ша», элира цо. Белла болуш болу, бела а белла хьабахьаш болу моьлкъа хьалха вахь кхоьссира цо, хӀокхо хьо бакъ вахь, бакъвийр ву-кх ша аьлла. И белла хилча, ницкъ кхочур бац моьттуш хилла-кх цунна. «ХӀокху моьлкъо ша бакъ вахь, бакъвийр ву бохий ахь?» элира. «Боху ша», элира. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Я даббу», аьлла, мохь туьйхира цуьнга, «ХӀай моьлкъа», аьлла. Къеггина кхечу адамийн маттахь: «Лаббайка ва саӀдайка, я РасулаллахӀ, ладугӀуш бу-кх со хьоьга. МуьтӀахь бу-кх со хьуна», аьлла, моьлкъа денна а белла вистхилира дуьхьал. «Ман таӀбуду, хьо хьанна Ӏибадат деш бу алахь, хӀай моьлкъа», элира да элчано цуьнга. «Ша дер бу», элира оцу моьлкъано. Ахь шен Ӏарш йолуш, лаьтта букъа тӀехь шен паччахьалла а долуш, хӀурда чохь шен некъ болуш, ялсамани чохь шен къинхетам болуш, жоьжахати чохь шен Ӏазап долуш волчу АллахӀ Далла Ӏибадат деш бу-кх ша, элира оцу моьлкъано. «Ва ман ана, ша мила ву алахь тӀаккха, хӀай моьлкъа», элира элчано цуьнга. «Ана расулу Раббил Ӏаламин. Ӏаламаш кхобуш кхиош волчу Делан элча ву хьо», элира цо цуьнга. «Ва хатамул мурсалин, элчанаш мухӀар таӀош ваийтинарг ву хьо», элира. «Къад афлахьа ман саддакъак, хӀай Делан элча, ма декъала хилла-кх хьо бакъвинарг», элира цо. «Ва къад хаба ман каззабак, ма дакъаза ваьлла-кх хьо харц винарг», аьлла. Оцу мелхо и къамел дича: «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ, Дела цхьаъ хиларца тоьшалла ма до ша. Ва ашхаду аннака расулуллахӀ, баккъалла а Делан элча ву а ма ву хьо», аьлла, и Ӏарбо иймане веара. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь муӀжизат гайтира. Дала элча везар лойла вайна. Дала къобалдойла мел лелош дерг. Вассалам.